Burung Gagak di Negeri Batu. Ini kisah selaksa burung gagak yang terbang menyelinap di antara kabut. Paruhnya tajam, selalu bergerak, dan sorot mata nanar menatap matahari tak lagi bersinar. Sementara dedaun tak lagi disapa embun meski sekejap. Terhuyung disapu angin timur, terhempas dan nyaris hancur. Pesta gagak bukan pesta penggali kubur, bukan! Lincah melompat di sela kelopak ranting, tergeletak di tanah hitam. Di sebelah kubangan lumpur, seekor gagak riuh menggelegak. Nafsunya kepalang memuncak, membuat tidur tak nyenyak. Kawan, pesta sebenarnya baru mulai. Jangan ada yang ketinggalan lagi. Kibarkan sayap dan paruh tanda hidup makin liar. Hari ini, tidak untuk nanti. Selama matahari enggan melukar hati, tancapkan kuku kalian dan buktikan bahwa kuku kaki kita lebih tajam dari kuku para manusia. Bahwa dendam nafsu kita lebih binatang dari keturunan Adam. Hari pembalasan hanya cerita kiasan yang membuat lemah impian. Jadi, mari berpesta. Ribuan burung gagak tersentak, datang mengorak dari sela langit, menukik ke lereng bumi yang sempit. Itu tubuh tak lagi utuh. Kisruh semalam telah membakar api dendam. Manusia saling rajam, tak bisa diam dan terus beradu kejam. Tombak, batu, panah berlompatan seperti perayaan penuh kembang api. Nyawa harganya tak terlalu tinggi, apalagi hukum penuh nurani. Membantai kawan sendiri adalah perilaku asasi demi harga diri. Kini tubuh itu runtuh tanpa peluh sebelum fajar menyentuh, telungkup di pucuk rembulan sabit. Setangkai melati mekar malu-malu diterjang layu dan beku. Karena manusia kehilangan peradaban kalbu. Karena manusia kehilangan kesantunan seperti di negeri batu. Negeri tanpa hati dan keadilan terkubur di jantung bumi. Tadi pagi, sebutir peluru menembus anak kecil berwajah lugu. Tadi malam, tombak bambu menghunjam lelaki sedingin pualam. Besoknya, puluhan bayi mati karena aborsi. Gunung-gunung menggugurkan jurangnya, puting beliung menyobek wajah-wajah berkabung. Di negeri batu, para gagak bersatu. Kelepak cakar menjalar di setiap sudut jalan. Hujan menumpuk dendam di kubangan. Kebencian meringkuk dendam di tikungan. Di mana rasa sedih itu? Di mana nurani lirih itu? Di mana putih kebaikan itu? Di mana? Seekor gagak terbang rendah hinggap di tubuh lunglai luluh, menjelma menjadi siapa saja di keramaian nestapa. Gagak itu duduk di meja makan.
Gagak itu beringas di jalanan. Gagak itu menikam kerabat sehati, mati. Gagak itu berdiri tegak di puncak menara api. Gagak itu merampas tangan dan kaki kita. Lihatlah, burung gagak di negeri batu berpesta tanpa ragu, menuang minuman di meja kalbu. Kita hanya diam membeku, hingga gagak liar bertengger di sudut kelopak hati. Berhembus angin timur, nyobek kemanusiaan kita.